Жакъ нилъеца гьенив щун вачӀар щивил вугев? Нилъер авараг гьенив щунги вачӀана, эбги я хӀакъа буго, эбги якъин буго, гьаб нужее бицунеб вагӀзаги гьадинго махсарде вихьизе, хӀалтӀи тӀагӀун, гӀадат бугин, гьанчи рилълъанхъунин абун бицун жо гуро, хириял диналъул вацал, метер гьеб къиямас къоги букӀинчӀанани, гьенир нилъ рахъинги рукӀинчӀан, нилъеца гьаб данлъизги данлъун, гьаб вагӀза-хабарги гьабун, гьаб нилъер динги гьабизе щиб букӀар, хириял диналъул вацал, гьецӀ. Гьанчи те, гьенив таравихӀалда вачӀине кӀоларевги инвалид ватилин те, гьаб моцӀалъул хиралъиги бокьун батилин те, цере арщин мунагьалги чуриз бокьун батилин. Гьанчи щиб абилеб? КӀалги кквезе кӀолечӀо, таравихӀалдги вачӀин кӀолечӀо. Гьеб бакӀалъги бале, лъабабил хӀадис буго, хириял диналъул вацал ва яцал, аварагас абулеб буго: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Гьеб Лайлатул Къадралъ гьединго ворчӀарав чиясе гьесулги мунагьал чуризе бугилан. Цо сордоялъ гьагищ вачӀин кӀвелар. Те гьеб мехалъги вачӀинчӀин, яги гьеб сордоги лъачӀин, гьеб Лайлатул Къадрги борчӀун кканин. Жиндир дова анив вугев чи вугин, сапаралда вугев чи вугин те, машкӀидалде жанив лъине рес гьечӀев вугин чи те. Гьес щиб абилеб? Гьесеги абулеб буго, жинца щив чи вугониги аварагас абулеб буго, кӀал ккурав чиясе, жинца гьесул кӀал биччазе жо кьунани, гьев чиясе гьес кӀал ккурагӀанси кири бугила. Хириял диналъул вацал, нилъер жакъа магӀишатал гӀемерги, цинги дора ани хӀалтӀудги, кӀал кквезе кӀоларевги чи божун, кӀал кквезги бокьарав, рес гьечӀев чи ватани, кӀал ккурав чи кваназаве. Гьев кӀал ккурав чияс кваназавунани, щибниги нукъсанлъичӀого, цонигиясе нукъсанлъичӀого гьесие данщун. Цоги хӀадисалда абулеб буго, Салманица бачӀараб, жужахӀалъул цӀалдаса жиндир габур хъварсарлъулила гьев чи кваназавурав чи. Хириял диналъул вацал ва яцал, аварагасул дугӀа букӀана. Нилъеца тӀад щвараб мехалъ дугӀа абулха. Аварагас гьабур дугӀа гьабизе лъикӀ букӀана. Аварагас чияр дова кванар мехалъ гъос абулаанила: «أفطر عندكم الصائمون», Аллагьас нужер гьаб кӀал биччалев чи кванайгин нужер анив. «وأكل طعامكم الأبرار», лъикӀал чагӀаца нужер тӀагӀамги кванали батигин. «وصلت عليكم الملائكة», Аллагьасул малаикзабац нужеде салат битӀулеб батигин, нужее истигъфар гьабулеб батигин абуланил. Жакъ, хириял диналъул вацал, жакъ нилъеца цо чи кваназавунани, гӀалимзабаца абулеб буго, гьев дуца кваназавунани дуй кири бугила. Амма дуца гьев кваназги гьавун, цо-цоял абулеб буго риваяталда, гьев кванан лъугӀинегӀан малаикзабац дуй истигъфар гьабулеб букӀунила, цояц абулеб гьев гӀорцӀизегӀан вукӀунила. Гьев гӀорцӀизегӀан. Чи цоцӀул вачӀун кванал, кӀицӀул вачӀун, дуца бачӀараб жо лъабцӀул тӀадвуссун, ункъцӀул тӀадвуссун квананиги, гьагъа-сагъаб кваналугогӀанс мехалъ малаикзабац дуй истигъфар гьабулеб букӀун. ГьедигӀан кутакаб моцӀ буха, хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб моцӀ, гьаб моцӀалъа тӀадги бачӀун, гьабги нилъеца хӀалтӀизабичӀонани, гьалъги нилъер мунагьал чуричӀонани, тӀокӀаб щибха букӀин къварагӀар. Аварагас гьедин абулебги буго минбаралда вахар мехалъ, аварагас абунила: «Амин, амин, амин», лъабго нухалъ абунила. АсхӀабзабаз цикъанил щиб авараг, бишац, Аллагьасул авараг, дуца лъабго нухалъ амин абунин. Гъос абун жиндехъ вачӀана Жабраил малаик. Жабраил малаикас абунила: «Аллагьас жив гӀодовегӀан гьавиги, Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъигин, жиндир гьаб мегӀер гъобе ракьде цузабегин, Аллагьас гьедигӀанги гӀодовегӀан гьавегин, Рамазан моцӀги бачӀун, гьеб Рамазан моцӀ тӀасги ун, жиндир мунагьал чуричӀев чи». ГьедигӀан рахӀматги букӀун, гьеб Аллагьасдаса тӀалаб гьабун, гьеб рахӀмат, Аллагьасул мунагьал чури тӀалаб гьабичӀев чи. Аллагьасда гӀодовегӀан гьавигин, Аллагьасда цинги чӀого тейгин, рахӀматалдаса вачахъигин, жиндир эбел-эмен, гьезул цонигалги рукӀун, жиндир мунагьал чуричӀев чи гьев сабаблъун. Гьезие хъулухъги гьабун.